Ashawo, leave people husband alone. I go take leave people husband alone when all the men wey dey Europe, all of them na baby papa? There is love in sharing. There is love in sharing. Yes, if we no share, gbabo my man. Never see Esan woman wey go come online, come dey boast of prick. Go dey boast say na him dey sleep with all married men. Because you don't have opportunity to have your own. Young boy don't want to associate with you. My people, Mommy Beatrice Okpaika dey very disappointed say her Esan sister no see single papa or even single guy wey wan put am for house. Na people husband na she dey proud of say na she dey sleep with, like, oh my God. She vex for this very video say, ah, why her Esan sister go dey fuck up like this? Say she dey very disappointed. My people, dem say wahala no dey finish for Edo cyberspace. Anyway, na her choice. She say na married men na she like. Who am I to judge her? If una get husband, I know say una husband dey shuku shuku leg for outside, make una pray. She say if she see any man wey be say her wife no dey take care of am, hey, she go put the man for house, so she no care. So far make the man dey satisfy her for bed, na be the thing. You know, don't mind what this AKA Fiame Fiame dey do. Because woman, na man be respect wey dey woman body. Whether na oyibo, whether na black o, e no mean any man, man na man. Okay? Precious Meg is proud to be sleeping around with a married man, all that. I want to ask you, Precious Meg, do you mean you don't see single person? Maybe the man na widow or divorcee, whatever. You no dey see all those one. Must you go the one wey get wife for house? Because that make you no see who put you for house so, or the man go dey beside. Because when you see the one wey no get wife for house, single father like you, single mother, or boyfriend wey never marry before. I mean, Precious, wey you never see man wey never marry before, he go still marry woman wey get three children. I don see am. E get one of my friend for Italy that time. He don born two children for Nigeria. Na one Ishan boy, na Benin woman. Na one Ewato boy. He even senior the boy, na him marry am. Me, I be think say that my friend no fit born again. Na lie you. He still come balance two boys give the man. Precious Meg, why can't you do that than sleeping? You think when you are saying that thing online, people like it? A responsible woman will not like what you are saying, unless the frustration women like you, wey no see men, wey smell them. Na him dey proud say, "I'm sleeping with a married woman. I'm sleeping with..." Stop it. Go and look for boyfriend. Say na me be all of them. The girlfriend to Osheshegen father. Can you imagine? One of Germany. Can you imagine? So, Liar. One of Sheshegen. Wọ́pá mọ̀ wá wú, ẹ mú wẹ́ wú. Wọ́pá mọ́ríálú. Na only you dey cheat on people, people no dey cheat on you. Welcome. Anyways, Mom, add your own. Anyways, they grab the plate from Ugo. This is my people. I know my people, my people know me. I'm too strong. Can you imagine? Guys, thumbs up this video and share. Yes, na. Ọ̀dà fún wa kùsèrè territory, wọ́n náà gbà ní wa love. Who are we? You are proud of it. Well, well, no. Na lie. You, Precious Meg never want to drive man for a life. Precious Meg, swear say if you don ever drive man, when the man don do you one, two, e go tire, then they go go. Maybe if man go, maybe some day wey be say you dey broke, you no see money give them, say, "If you run on, nothing dey here." Because I look all the men wey you dey follow, last time I check, all the man wey you dey follow, all na Shentro. Both the one from Italy o, both the one for Spain o, all of them, dem dey ask woman money. Dem dey ask woman money. Because they know. Dem dey ask you money, small, small money wey you go take dele dagbon wey you to do her na problem. But you go see money take go nyash na nyash. No be Enoge wan do marriage so you dey run follow am kitikiti. Dem dey forbid to run come your own senior sister, senior sister wey is war. Dem dey forbid to come your marriage. Or dem dey forbid to join you plan marriage. Eh? Why can't you check a widow man or single man? Those days, when I dey Italy, I see some women wey be say they no see husband marry. You know wetin? They sharp sharp marry all those Lapadusa. Before Lapadusa go realize say, hey, hey, they don born one, two, three, four, five. Lapadusa no go anywhere again. Precious, can't you find one Lapadusa? Make he marry you. Okay, you dey find the one wey you go dey slap. The one wey you go dey beat. If you dey find that one, Odere, na you go dey sleep with till you kpai. You know why? You no go regret now. You dey look yourself say, I fine, my body fresh. When you don dey old, you go know wetin God do you. You go not be even God, you know wetin devil do to your life. You go know wetin demon and devil do to your life. Okay? All the married women, married men, na you they will take do kola nut. You think you are proud of it. We the Esan, we don't do that. I don't know why you carry this, yeah, this thing come. All your mates, both the one wey dey Germany, when they no get husband, but they have boyfriend. They no be pick and drop. Why can't you collect sense from there? Why can't you realize your stupid mistake that, oh, I'm getting old, oh. Let your children recognize you are one man. Every day your children say, "Mommy, another uncle, another brother. Mommy, who is this again?" Remember, your children, they are sharp. They are not dully people. Every day you continue bringing different, different men to your house. Okay, Uri Amedone. Okay, if you are expecting a married woman to drive the husband so that you go put her for house, do you see a woman that love her husband so much, e go drive her husband? Highest they go quarrel. E no go drive am. Precious Meg, owa ge aho akimion and be husband matter. Any woman wey drive the husband because he cheats, you go know say the woman sef don tire for the marriage. You go know say the man na obey way before. A good man, a good man, Precious Meg, a wife can never drive a good man, no matter how he cheats. No matter how that man cheat on his wife, he will never drive her. Good morning, sweetheart. He will not drive. He go hold am peng, peng, peng. You dey hear? Instead make drive am, he will sit the husband down. He will put jeje for head. The husband will calm down. You are expecting one married man make come drive the wife, make you marry. You no go find widow. Because I hear say many men, many women kpai for Germany. When you no see all those one husband. You no see all those one make marry. You no see any black responsible man who can manage you with your children. You are proud. The day when you talk that thing, when we never dey quarrel, I say, "What?" I say, "If I talk to this woman now, you go say they can't talk to her." I don't see that opportunity to put sense into your brain because you look so stupid. Yeah, this up the day when you dey proud for her for live video. You know how many Ishan people call me? Now I say, "I beg you, Mona, you leave us, no? Any butter. You nyama nyama. You know they think before you talk." So this opportunity now, when we say you get audio to play, let me talk to you. Because you are a stupid Esan woman wey I never see for my life. I never see Esan woman wey go come online, come dey boast of prick. Go dey boast say na him dey sleep with all married men. Because you don't have opportunity to have your own. No boy don't want to associate with you. Even the single father don't want to associate with you. Because they know say if they come, you fit chewing gum them. If your character is good, You must to, my people, let me tell you, when your character is good, no matter how you ugly reach as a woman, no matter how you go, you must still see a man that say, "I love you, I want to stay with you." Because this is Precious Mel character. E no go, no be, see, hey. Umewa no vex o. You no see Umewa, eh? How many children they say him wife get? How many children? But you see that woman still see Umewa wey born only one, wey he marry am. You know why? Because the girl is don, the Umewa, when you see, you think say na only that woman he don sleep with. Okay, he don study the woman. Like Uche Umewa go pick, they don go pick that pikin for school. Let me tell you, how do you dey take know good man? Let's forget wetin we dey do for Facebook, my people. Maybe na him make this woman marry Umewa. Una dey hear me? When they go pick these children for school, una see the last born of that woman, the way he jump inside car. When he enter inside car, he carry Umewa mouth, he kiss am. Mwah, mwah. Umewa say kiss am, say, "You are a real father." Are you hear me? You are a real father. Precious Mel, you no dey see that one. Make you hold one man wey go dey, if your children dey come back for school, sometimes if he help you go bring your children for school, when he see, he go embrace them, he go kiss am. Mwah, mwah, mwah. You no dey see all those one. Must you go find people husband wey be say you no go see chance go bring your children for school? Maybe sometime when you are tired, you go see go help you carry children go school. You tell go see chance go bath. You go see chance go do your hair. Agbiwo. You no dey see those ones. Eh, AKA Owoke say Shege Nation. Uwe, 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 uwe agbon here. You are proud of it. Say, Ediwe, Ediwe, no. God forbid. Omodion for that matter. And your papa dey look you say you be Omodion wey be say he kpekus na for all nation father. No, mami, anybody wey with him wife dey quarrel, if he dey find kpekus, him wife no give am. Na your side dem dey pour am put. Good morning, jare, peace and love. Any man wey with him wife get misunderstanding, ja, na your kpekus na him dem dey come pour potopoto put. Precious Meg, go and look for single father. I'm not telling you. So that those children will not recognize only you and one man. No be everybody open door come. A time is coming. That your senior son, he will slap you. I'm telling you. You know why? Because the men that are coming to knack their mama is too much. You don't respect the children. If to say Precious Meg na girl, maybe no way Precious Meg don be wo your buy. So how you say? And you go by yourself. You are very stupid for all I care. So, anyways, na me be that. I've introduced myself, and this is a page of positivity. You say introduce yourself as a single mother who sleep around with forefathers. Yes, na. Have a day here. Yes, na. Na me be that. Your husband, yeah, no be your own wey dey look me so, my lover. Your husband, eh? Nightmare, na I be. You know, can you imagine? Your husband prayer point. No, Precious Meg, you are not. You are not anybody husband prayer point. You are a uhe nayaga kola nut. Oh, I remember those days in Italy. E get one this Igbo girl, my people. Una dey hear me? This Igbo girl fine. Precious Meg no fine now. This girl fine. E dey Milano, you know wetin? Any visitor, when e come for all those big, big men, they come for Canada, they come for US, maybe all those one wey come do shopping for Italy, so all those big, big men when they come for Nigeria, you know wetin they dey do that girl? They will just say, "Ah, when I'm coming, organize babe, wait for me o." We go come, na this girl, then we dey go give men, make dem knack am. Why? Because he no respect himself like Precious Meg. Precious Meg, don't use that rubbish dey proud, because you are not the fine wey you fine. They are using you to do kola nut. No party where Precious Meg go where you no go sleep with man. Why? Abi sister around you what bar fear. That your even not tall when you even hear about okay. Because I know say only that one go make one dey for crypto. You know say sometimes women, some women, not all o, wey no well, e get one worm wey dey for their crypto wey dey make every minute go dey scratch. You know say dem no go know say na worm. Say make dem stay something wash that place. The thing go dey make liko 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 go dey make Ekia dey hungry dem all the time. You understand? Una can see say Precious say Ekia. You see say Yeki dey sell dildo, you can't go buy dildo. Na lie o. You dey use am. You wey show for why you no sell am again? Una see how he sell am again. He just newly go buy am to dey use. In case, because na that one I will know say dey scratch am well well. Precious Meg, go and look for one man, widow or idare. Forget. When you are idare, sit down for house. E go help you carry children go school. E go help you wash plates. E go help you clean house. You with am go grow. So far that your anger wey you dey take raise, you go bring am down a little bit. Because I got biene. This advice no be only Precious Meg get am o. I got biene, you know, anger, you drop it a little bit. When you don get children, you bring it, no dey shout like dog. Ay, ay, ay! Why, why, why? Precious, Precious, come out here. I got biene. You now calm down. Are you hearing me? Na I be. Yes, na. Their husband's dream wife. Na I be. Single mother wey get class. You no get class, I beg. Anyway. Precious Meg, you no get class. If you dey say you get class, I go just vex. You no get class. Guys, thumbs up this video, guys, and help me share. You no get class. You know why you no get class? Number one, anytime when you dey go party, I come dey put that hair now. Number one, you no dey do your hair. Yeah. Number one, wetin make woman get class? When you, you know, when you are going for party, not only party, ordinary day, you go first dress your hair, look good, look beautiful. No be because say you fine for face, you can't even maintain your hair. No. Okay? You cannot even change your clothes. You are not class now. And another one, the clothes wey you dey wear go party, you no dey iron am. A class girl, you do your hair, do your nails, yeah, and make sure the clothes that you are wearing, you will iron them. If you know say you are lazy to iron, take it to dry cleaner. Make dry cleaner make it nice for you. A week before you go party, say, "I'm going to party. Ah, now this cloth." Select the cloth you want to wear. If you see say the cloth is squeezed, take it to dry cleaner, they will iron it well for you. Precious Meg, you are not class. You are the type of dirty class. Agbinwe class. You no dey see all the rest of your sisters. Since then, Ekobete don talk, talk, talk. He don shout, shout, shout. He don lie, lie, lie. Better soon. Precious Meg, remember, na you go find her trouble. Na you go find this woman trouble. Na you dey go, na you go, you and this woman no dey quarrel. Na you travel, go drink ogogoro. When you begin dey curse am, when you no know say you be ewa no lo ma eke wa ye, eke wa ye, ewa no lo ma eke wa ye. You no go expect finish say you carry person for mind, you dey follow our car. Only one day, you throw gbagba. When you call me, play audio. When you call me, wetin I tell you? I tell you say, Precious Meg, Iyeki no go accept you back. Just leave am. You ask me why. Now I tell you say, the words of your mouth is too heavy. The word wey you use, this word for mouth, if you no control, when e fall for ground, eh? If e break, you no dey let person pick. If to say you still tell am small, small, small thing now, go dey hear. If he tell you say, "Ah, wetin I do," you go tell. If he tell you sorry. But when you use heavy words, oh, eri kwe ni ah, the person na mumu. You go know say you dey life, you no love am for one thing. You understand? Whereas you be still go beg, you no gree. You understand? Now you find out trouble. Okay, he still tell you say dey go, Precious Meg. You reach Enogie, or the day wey you do surprise birthday for Enogie, you begin dey throw shit on that woman. Say dem no dey fit do this one. Dem never do the one wey pass that one. Dem no dey fit do this one. I no dey, I like to better. I no dey. Why you go do am? Why don't you shut up your mouth and do your own thing and go? You no dey fit go now. Eh. Life. I might be raised from a very average home, but I'm not used to hard life. Make working. Eh? I don't want to be. Okay, why working? Since you, as you know say you no be market woman, why can't you shut up since now? Who working? You don worse pass the working. You working, the whole life dey curse everybody. Dey talk to the Yeki, Suzy, ye boy, this, Opaika, no, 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 who working? Yeki we wese. Opakara. No be so tey you come live video dey confess. Iyeki never come live video dey confess o. But you come live video, you were confessing. So how you no be Ikweki? Ikweki say dem dey get manner of approach. Dem dey keep secret. But your Ikweki wey you be, Ikweki wey dey get away, get unu, no secret, any anger. I want to play audio. If me say make I burst this Facebook a day, wey be say the case no go finish, you think I can burst it? You know wetin my small phone, you know wetin dey there? That phone, I no dey dash anybody. You know wetin dey there? I dey come do me, I come congratulate our Ogidigan, Oba Atope. You know wetin dey there? Some people do so tey dem run come abroad, what, all of them dey here o. Come out here. Come out, you dey hear? Itayi, po, ara. So if you run, good morning, sweetheart. If you run, all those sioko yebu. Okpeka no dey keep secret. Me. Me. You fit come o. Me and you go talk o. But I go just dey look you dey go because na your plan, no concern me. Your plan is not my plan. When we talk and finish, you carry your load, go. I say, go, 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 go. Then as Precious Man tell me, say, "Mommy, these people, me, I make," play that audio. If you see where go deal with these people, mommy, yeah, I will share a cake. I'll just, that's why I dey tell all of them, make dem shift too. More na help me beg Precious Man audio wey dey with her. Because I see, I like the way he take record. He dey talk, me dey talk, abi. More na dey hear words of him mouth. People wey dey join today, wetin he go do there? He dey that audio. Because he record, me I no record. Make una clap for Precious Man. Your man come play and finish. Eh? Una dey hear? Omo na eme gwe. It's just on top of it, kids, just the way I am sometimes. Sometimes I just dey shout my name for social media. Meanwhile, Iwa, sit down on top, sit down on top, sit down on top, sit down on top. That one wey you dey do, Precious Man, do you really know how to sit down on top? Abuya. You know why? You know, you even know how to sit down on top. Precious Man, if you see Ekia, you go feed one. Sit down on top, sit down on top. Precious Man, last time I check, all the men wey you dey follow, all those, yeah, that's why you fit sit down on top, because all of their belle make gbeu, gbeu, gbeu. Any man wey their belle make gbeu, eh? They even care. Obi eki on ye tune. I dey see men wey dey follow for Nigeria. Eya we ko ba ba ba. Okpe we ko ba ba ba. No way we no ra kara ye fun. See that? Because they no dey reach you. Yes, yes, we also now sit down top. See that answer. Na only that one you go fit do. You fit gbobodo for bed. Precious Meg, you fit turn your waist for bed. Then eko any ye bu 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 za bu. You know me and I where really they do. Me ya ne me ne ya ilaluo he ne ya uveri go ne ya. Je je this man. Imagwalo no ma me azi na si akeme unu we dia no ma wa bo me e ka o get style do. Mani de o se yo ni ata loyo to keka. Wa hia gu me ve, you come to me one on one. If I get issue with you, I no dey find no find me. You understand? You no dey find the wait. You no dey find no find you. He yak he find you. He find you before you go party go find out. You no dey find dey find you. I dey ask you now. You no dey do friend again. You know before I dey tell you. You see how those women wey yak he quarrel. Eh? Precious men, even before he go now, he with that woman was discussing about Iyeki for back. Eh? That one wey he says he go have governor mama. Because Precious men work na to gossip. He like gossiping. He like if he dey gossip, eh, the gossip, eh, na bad bad thing obe no ya gbowawa, eh. Na he dey think. Ya wo mieji da gbo e gbo a. Ya mieji me da wi kun ilu o. Me a wo yes a me go gbo a. Must you dey plan on evil? If you and somebody quarrel, una quarrel, let it die there. Even though e no die there, don't go and look for where to harm them. Where you go carry people name go. You wey dey carry people name go, you know where maybe na where you for stop. Now those one for no road pass. You know, no know. Everybody una wan carry them go buy them. Who will leave mum carry leg, carry leg? Who wan leave leg for you to carry? Lọ rí yẹn mẹ ọjọ́ kí bá mi rí ṣe mi ọwọ́ tẹ mi mà tẹ mi láti àwọn ẹnu pé mẹ láti àwọn ẹnu pé. Èmi ya uwewe láre. You think say everybody na you? You think everybody is you? Before you talk, you don play audio. You know whether I get your audio. You know whether me wey dey here. You know whether I get your audio when you take talk talk that day, talk rubbish. You know when you dey go do gwe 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 now. Don't let us spoil Facebook o. I don mature that way, so na im make I just dey look because when you dey call me, I no trust you. You na me be that. E get people wey go dey call me, I go leave myself. No be people like Precious Meg. You think you call me, you record me. I no get your own. Ah, go, go. I want you to finish playing your own. Let me come start for where you stop. Where you stop, now I go start. You think na your hobby I be dey talk? No, Franca Felix, I will not do your hobby. Dog no dey chop. If they na lie, if they give you chance, you go do. Franca Felix, if they give you chance, if your husband near you, you go do. You go do. Because as well. Guy, thumbs up this video. You go do. You be like Korah husband. Korah husband, anything wey be open and close, he must go chook gbola put. Na him be your, whether the gbola dirty o, that one, whether the cassava no good, that one go chook. Na him your own still be. You know, even you now, your own kpekus, whether the brokos, crocodile, I pray make no be say you dey eye enogie. Because you dey wait make dem marry so that you go sleep with enogie. Yeah. Because he no dey sleep with men wey single. Na the one wey marry, na he dey fair. So me dey pray for Almighty God. The one wey he say boss dey smell. May no come be say do marry finish. A Precious Meg go care you he. Cause he don already marry. Cause e be like say na the thing wey dem take swear for am say you will never get peace. Like as Pemi take swear for am. When spoil Pemi marry, that one say you will never see husband. Instead of you to come down and apologize to people that you destroy their marriage, so that you yourself, musician and all, no go sleep with you. All the men that sleep with you when they never marry, all of them don marry. If you are good enough, they for don marry you. Because I know many of them that sleep with you, they never marry that time. No one accept to marry you. Is that not a shame? Only say, ọdọ mi ya mu, ọdọ yeye, ọdọ bubu, me, But ọdọ yeye, ọdọ bubu, they are there. Ọdọ yeye, ọdọ bubu, they marry. Ọdọ yeye, ọdọ bubu, they born children there. Ọdọ yeye, ọdọ bubu, they with the man still there. Ọdọ yeye, ọdọ bubu, they dey together until agba die. But you, wey no follow ọdọ yeye, ọdọ baby, women weje, your own is pick and drop. Anybody can go. E open. Supermarket. Wala refia gogo gbogo. Ekwe ikpa nene mo wo ime oyin wa wo wala re. Eh? Any mama say we. Eh? If not, as they dey saga me, meanwhile, Iwa say Jesus that Iwa abon ya abon mi call ya fa. Oya, say hello to your wife. We no wa me gbe nkan iwe. We va say hello. I say, no, please don't do that. I say, say hello, Bob your one. Okay. That's why you cannot see a man that stay with you. How can you be sleeping with somebody's husband? You will tell her, say, call your wife. Tell her, say hello. So that na that one dey sweet you pass. And if the man say no, you go curse am because you dey give the man money. You dey buy phone, buy everything for the man. Na him make you go tell the man say, shut up, call your wife. Any responsible man wey dey go thief kpekus chop. Na must one. Any responsible man wey be say he love his wife, he no go ever do that. He no go ever do am. Owo, owo, gbere owo. Your husband is with me. When I'm through, I'll send it back to you. Na lie, you cannot say that. You be home scatter. Oh, yeah, damn it. Iya ne weko bete bete ni re do ni unu we itie wo ki o ha gwe don wo. So, as I was saying, we don tell her make she play all the audio wey she dey with her. Mama mi audio play. Mi na le put her in a way. Iyan ke ke iboda and ke zolo me dey. Right from when you called me in Nigeria, say, "Ma, I go join you. Go arrest mama." Na lie, na you plan am. I'm telling you. Na you say you go go. Abeg, my people, somebody like me now, yeah, I go Nigeria. Yeah, somebody go come call me, say, "Mama B, abeg, go help me go." We no go do friendship. I'll tell you, say, "Obi, yeah, man, I dey busy. I no fit do that kind thing." I go talk and hold her. You dey feed me? I say, "Oh, no vex. I no fit do am." Precious man open mouth tell me say, "Yeah, well, I no wan mention their name o. Let it play record finish. Na my record will come talk." Una dey hear? Na lie. Shut up. Oh. Na you, if to say you no agree, dem no go send you. Dem no go send you any message. Because you agree, because you have it in mind that you want to deal with them before, which you told me in my ear, yeah. Say, you know how we are. Do a mind your dog boy ni. Okay, okay. Okay, with that Precious Meg, ja emo, ja na emo, ja na emo, we fear oge pe. Ọmọ náà tó oge ihe te we dagba. We na wa we wa ta. We na we wa ta. Wa ta ebwede. After all, they no go come beat you, they no go kill you. Talk am the way wey e be. Let devil shame. Oh. Una dey hear me? I never see person wey yeye like this. Okay, name be call. Enegbe, ona wo ja. Ona we yen here girl na slide we nyana. You understand? Ona we yen here girl slide. Yen gbe na ni ji yen zero mo enegbe ni yen. Because ije wọn sọ me. Oni na gele gbe na ni je. Eke no se ke no ma me. Gunua, na now you dey talk that one. I wan see message wey you send to me. I just dey see am. Make I see this. Nobody buy cash house. The last time I check, Ekobete no buy cash house. Ekobete is in the council house. Oh, na that one we dey talk. Wait, I dey. And you also have to go and be thanking one of my mommy here, Jackson Fia. All these are one of the people I promised I will never go back to Ekobete. Iji. Oh. You know. Oh God. But after you have begged a lot, you beg, that one rejected you. Precious Mary, why you no dey talk true? Let me play this audio, the second audio. Then. Precious Mary, after you beg, you beg, you beg, even you beg Ivie, he should help you to beg. That one say he no need you again. Why are you making noise? Guy, thumbs up this video. Beatrice. Talk to me. Now, hey, Precious Mary, you say I talk too much. You are the one who started it, oh. You are the one who started it, oh. You say British, I talk too much. I say play audio. I talk too much. Well, log on now. I say play audio. No be you start, huh? Na you start the quarrel, abi? Because I advise you make you enter house. Make you no dey quarrel. And all the rubbish you are saying in your mouth, you have to come outside. See your hair for head. You don lose am, thank God. You don lose your hair now. Take saga me. Thank God. Go and make your hair. I go dey saga you with this your hair. Oh yeah? As an old woman, respect yourself. Give me, I can't react well. Akwame. Precious Meg, Kwame, Kwame fo. Iche. My people, una no dey hear when Precious Meg insult me. Wetin I tell am? Wetin I tell am when he say he get audio? Wetin I tell am? We never even blow ourselves. He just come pua pua. Kwame, Kwame. E get where you go curse me reach. E dey give you. But now, I put sister, I dey respect my sister. Yeah, because you know why? I wan go know. You know why I never insult Precious Meg? If Precious Meg insult me, you know why I never insult him mama? Because if na Okaigbe for come, I no wan go chop juju. You dey hear me so? If na Okaigbe, Precious Meg mama for come, because we be blood sister wey we dey forbid things for each other. But let me, I wan go ask people wey really know Precious Meg well well. But if not, say no be Okaigbe. Yawari yeri igwa. Because e dey Precious Meg. Yeah. Time. Every time. The same way you did in Gospel Foundation. Ana gbawe ni ana aru. Na girl, come out there, na me. See, I may I tell you, eh? You see that Gospel Foundation? Na me use my heart comot. Ujuo, Ogun Gboya. Na me use my heart comot. Nobody drive me. Na me comot because I told you guys, when Iyefe, I begin saga Iyefe. Already, I don tell that one, say, sorry. Una dey hear me? Because of John Osagie. But when Iyefe dey drag me for juju house, I tell her, you know, carry phone. Say make he call me, say, "How far?" Now I say, "Oh, now I want go." Now block. Now comot for their this thing. I carry sword because of you. When they come, they drug me, laga, laga, they go Awebo. You no even say me carry phone, say, "Ah, where can I?" No be say, "No, no." My girlfriend call am o, he tell am o. He come say, "Ah, because of Facebook, then they get juju place." That's it. My people. Precious Meg, tebelo ese o. Ni be rari we gbugwe bufia. Abeg, guys, wait. Sorry, guys. Precious Meg, dey talk wetin your eyes see, eh? Godfrey Foundation, eh? I no be like Kolisimuja wey go carry broadcast put for mouth, eh? Because you hear say, you dey Kolisimuja Foundation, ekwe wey your rubeni. Ekwe. Ah. Na so you do for God. Say, "Shut up your mouth." All I am, if you. Who? Mama Rosa Foundation. Na lie. You don see, you lie. I never wanted dey any group of Rosie Foundation. No, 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 no. No way. No way. Precious Meg, talk wetin your eyes see. Oh, you gwag, oh, you gwag. Talk wetin your eyes see. I never one day dey Rosie Foundation anywhere. I never one day. And when Rosie Foundation boy. Now you go Kolisimuja, una your way ko fine boy. We friends. Today you guys are enemies. Yes, we be, listen, me and Mama Joy be enemy. You know why? E still be like you. I no dey make friend with people that they don't know how to keep secret and their mouth no dey close. Are you get? They don't know how to keep secret. Their mouth no dey close. I don't make friend with those kind of people. All right? And I no make friend with when two friends have misunderstanding, one judge to you, instead of you to call me, you didn't call me, you begin on Facebook and saga me. Yeah? Precious Meg. Wetin I endure, you no fit endure am, make you shut up your mouth. Wetin I endure for friends body. Now, wetin you do to Iyeki, na that one sef do to me. When you dey give them, fiame, fiame, shut up your mouth. Say to my love with friends. That woman now is having her peace at home. If not, who? You for don still drag her inside this side. Who be that one? I no hear. Una let no care. When you see they call my daughter, my daughter, my daughter, that ebony goddess, that Queen Adesuwa Ayere. Eh? When I want to finish, ono can, ono ko ni wikiki. Na lie. You lie. Because na wetin that woman talk. Me and, let me tell you, Precious Meg. Me, Adesuwa Ayere, today, we still be five and six. Because na wetin una know, na im dey kpai una for back. No be me with am go party yesterday. I don post reason why una no see me with Adesuwa for party dey dance. Una see, I post am go my wall because I hold microphone. When you hold microphone, I don't see chance to video myself. I even surprised see where I hold microphone now. I can't do this thing. Even when Iyeki dey comot, you no see me again. After I don dance with Iyeki, because I was busy. Eh? Me, Ayere, Ayere Gbuohun, we are five and six. Una be think say, as they don go lie, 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 we go turn to enemy. Precious Meg, I'm not like you. We are five and six. Are you hearing me? Okay, you be like, talk, go ahead. Go ahead now. Talk too much, Beatrice. And you lie too much. Oh, see you dey. When you go take dey sleep, you use this, the day live video, you don't get double decker for eye. Double decker dey your eye. Why, wala, wala? Leave am, Precious Meg. You say make me dey sleep. If I come for work, okay, now that one I be the plan. When I finish, I will begin to sleep. I no go do my live video again when you come meet me inside. Precious Meg, the last time I check, you say na food you dey do. But now your page now is turned to a food saga. Eh? I talk too much. Okay, you wey no dey talk too much. You dey on live video every day, every day, every day. Guy, help me to thumbs up. You no talk too much. You no talk too much. So tell you talk say, you were gbole ku already. Who she shan woman go come a live video dey say, "You ere gbole ku already." Ekwe ne wo wo, ene shishi, ene wo keke. Empress, Empress, let me find out where your mama come from first. Because you be, your mama na, oh, him, na, oh, him. I want to really know. Because my people get particular place for my place where we say we dey forbid things for each other. Egware, Uselu and Okangbe. You dey hear me so? So any, all those people, we no dey fit do anybody any bad thing, you understand? Both their children are all low, we dey forbid. You dey hear me? I want to know where Precious Meg mama come, because if Precious Meg insults me, I go so, ah. You no dey rest. Come carry Precious Meg, Ole Buluku, come and carry me lie down. Come and let me rest, oh. I get babu for face. Now your face, e give me ugliness. You say you no dey use filter. That thing wey e be love for here and here. Precious Meg, no dey use filter again. I want to see your beautiful face. Yeah? Because na filter you dey use now. That thing wey dey show love for your cheek. Na filter be that now. Who you dey deceive for life to come? I know say to say no get sit down with me for here since you go don carry that phone for my hand, you go play am. I trust they no get. You go play, you play am now. My people, more na beg Precious Meg, make play am. Where Gary? Eh? At your age. Eh. And you dey abroad. Uh-huh. Money double decker, double decker. Yeah. My people, my people, who carry double decker, e no better pass who no sabi baff. My people, who carry double decker, e no better pass a woman. E no get husband, number one. E no know how to do hair, number two. He no know how to dress, number three. Eh? He no even get cocoa buy, number four. E no better make he carry double decker. A double decker still see man wey put am for house. Eh? Precious Mel, let me tell you, if I dress with my double decker follow you, eh? I swear to Almighty God, let me say, I no get husband. I follow you. Nobody go look your face, oh. I'm telling you, this is the day I can see orange. Gbuna, no jala, eh. I'm on saka. Eh, where? You don't get enough sleep. You, doctor. Oh, you don't want to please one little girl. Which little girl? Please who? You know what is so annoying for all this thing wey you dey talk, Precious Meg? Precious Meg, remember you were under Iyeki licking nyash. That time you were abusing me every day for Iyeki platform. Okpaika no respect yourself. Okpaika, Okpaika. It's my turn. Who ememe ogbe? Ememe ogbe. Ememe ogbe. Aga were adi mani. Uri unu were banokwa. That audio me when we hwe ni me na leos mekwa. Isi jelegi. Me, I sabi, my people, I sabi keep something, but when e don 03, no 03, if you equal. But I want make Precious Meg fair play you, because Precious Meg, we are me. We already na we dey ba liku, ani me bo mi na saku. Me ba na sabo saku every day. When I get my be menos. But me, I wake. Go rest. Now you go tell me, me I rest. But what, but worry, well. This Precious Meg, me, I'm more, popo, me, I jaja ogbodia. He's still a junior, useless girl. Me, I'm me, we me, popo, buwa ogbodi. Thank God say me and you no dey go Nigeria. He see you where me and I don't go where ni hotel where na wa. That you've used your own mouth to destroy before. Two of them don destroy ourselves. E no matter. E no matter. Precious Meg. Iyeki destroy me. I destroy Iyeki. But now we are together. No more destroying. You said there among who dey put fire that time. You the one who dey put fire. You are the one who dey put fire. Precious Meg, after I follow you fight finish. After they tell you a lot of ohoro. Now you make me, oh. If you can settle with Iyeki, who be me when you no go settle with am? Yeah. You know, you say Iyeki tell me wetin make me cry. But Iyeki tell you what, you begin to cry. Now I rescue you. The end of the day, you got there. You go dey lick your nyash. Dey beg money. Dey beg chicken. Dey beg fowl. Dey beg this one. Hey, Iyeki, when you say your husband, they begin dey give you money. I'm ashamed of you. When I dey hear the audio where they say, ge, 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 you know say I dey need, ge, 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 ge. Agboboma take ladu bubu. Hey! Mena well, onara always sound. La po, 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 po. Precious Mumu, Mega Mumu, Mega Mumu. He say he curse, let am curse me. I don't give a shit. My people, you know when God creates you well, yeah? When you people have misunderstanding, you see, wetin Iyeki do for me for this Facebook, Precious Meg no go do am. Una dey hear me? You are person wey don fight. Precious Meg, remember, when Monica beat you blue blue, e no beg you. E no beg you. Na you go beg am. But when me and Monica do body, e kneel down for Facebook. Three times. Na e kneel down. Say, "Mommy," e no call me Okpaika. "Mommy, forgive me, Mommy Okpaika. Forgive me. Anything wey we do to each other, let's forgive each other." If you really love the person before, with as a job, hey, opportunity. Because I na person wey I love. Person kneel down. E give me husband respect. Husband mama respect. My people, you wey dey look me so, you no go accept, you no go respect am. And another second one, Precious Meg, when he enter in chair, that he queen chair, he say nobody should insult me again. Since that day, you see who dey take me, dey do yeye for Facebook. But you wey be my sister, Agbe o, you cannot do that than to put underground. Can you imagine? Can you imagine? Wow. Ozuo. Mumu dey smell. Mumu dey smell. You do so tey make me and quarrel. Make una tell her make pay audio. Make una hear wetin I tell her for all those audios wey dey with her. Una see when the first audio wey play, when I tell her say, "Hence Monica name dey," say, "Make una no play that audio. I no wan hear am." Una hear am? I no wan hear. That thing dey vex. E come vex am. E vex am. I say, "Why? Why dem no play that?" Now they tell them, say, if to so una play that, as they quarrel now, I think if don dey use that yeye audio, like when they lie, give them. When be say they carry the girl go juju place, the girl deny. The girl deny flat, say he talk am, but na lie he talk. The juju record dey with me o. But I no dey play am. Na the owner, na he supposed to play am. They drag that girl, lega, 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 go native doctor. Make go swear. The thing wey he talk, if it's true. Good morning, jare. The guy reach juju place, he say he just by talk am. Why he no swear? So if to say they come play that kind audio, iya bale bola wa. Prevention is better than cure. Precious Meg, I say Yaki no beg you, na you go beg am. Make una be friend. But Yaki, he beg me. Na Facebook whole worldwide. Yeah? Okay. He beg all Ewohimi people. Whole worldwide. Before that beg, no let me come dey confess o. That beg wey Yeki beg for Facebook, my people, if I give una the story, una know say Okpeka is a good woman. Una know say Okpeka really love Yeki. But if na somebody like Precious Meg, the thing wey dem be wan go do to Yeki, you go say make dem do am. When dem bring the matter come, I say no. Let am beg. If he beg, make una leave am. Let am beg. If he beg, leave am. He beg number one. Dem say no be am. When he come beg number two, dem come accept that one. You see, but the thing wey dem say dem wan go, dem no come do am. But if na you, when you are where, who wey make dem do am? Who wan gagbe? Who are your boy? Play audio wey go come open their eye. Ba fun ebe ki ebe give aje ni ba wa fun ebe. Ma fun ebe gana. Who want your baby? Well, dey deceive una self. My wife. Eh? My wife. Eh? My wife. Eh? Me I plan your audio for one. The day when you go call her my wife again, mo ebo gbuwe. Na lie. Play am. Precious Meg, play am. Mona, abeg, my people. Precious Meg, play. I dey owe you gold. Precious Meg, play that audio. I go buy gold for you. Gold, because we more. Precious Meg, play am. You be my sister, abi? Play am. Make I buy you gold. If I buy you gold, then that way. Abeg, mona help me tell Precious Meg say anything wey I take insult Yeki, make play am. If I insult am, we still dey play. Play am na. Odo tuele o, eri abamudo, odo tuele a, eri abamudo. Precious Meg, play am o. Iyeki go still hear because these people want make me and Iyeki no play. The day wey I buy Iyeki bag, dem vex, dem vex. Idagbe no mind na. See me, I tell una, eh? Anybody wey come meet me, say, "Why you settle with Iyeki?" I get answer wey I dey give them now. They will come leave me alone. Say, "Okay, it's good like that, it's good." When they go go finish and say, "Eh, these people now be winch o." Because when you and person dey play, they no need real reply. They need the other bad side reply. Una dey hear? When you are intelligent person, When somebody dey come swore you, when you settle with person, tell them say, "See why." No tell them the truth, say na real you go. Tell them say na fake love o. Because if not, yeah, I solo way. You know how many people dey solo me for this? They solo me for this UK because of settlement wey we do. I receive call so tey, head dey come dey worry me. I receive call so tey. Oh, I call Iyeki, I call Iyeki o. I tell Iyeki say, "See wetin I talk o." Iyeki, you remember the day wey I call you? Iyeki say, "Abeg, mu ya ni fu ya azu o." I so much love that woman. I say, "Iyeki, see wetin I talk o." Mona ask am. I just want say, "Iyeki, see wetin I talk in case you hear am for somewhere. See the reason why I talk am." Agwe money for ani no, mama, yeah, maka like I am. Sure. But I don't need that. Play am. Where remember me, I dey see you. Better pass. Edo Aroja where with social media. Eh? Edo Aroja ni me, be social media. When my own Edo ya ni me. Oh, when I can play half audio. Una dey see this my sister, very useless sister. He say be my, his mama na my sister, very useless. You dey hear me? Very stupid girl. Eh? Okay. You know what made they insult me? You come play small do. What have you abua? Ewe we. We onia. We be abua. Be me work. Unu wa we. Unu were we. You know what made they yo ya me? Let them yo ya me, precious man. We wa me we waka. You know first send somebody may insult me. Nu nyagba. You eh? You eh? Ejima we as na time. We na time. Because for you to record me, you think I'm a fool. Eh? Say I be mugu, mumu, mumu, oh, mumu. Precious man, what's a wheel? Obi o me we wheel. Wheel. Ekwi yigoro. Enoru no sera me na ekwi yigoro ko. Ari okan gben we na bare. Ari okan gben ya no we. Whether you mu hia ne mu we hia na. The spoil where they spoil you. Ari okan gben kon jeje you join na. U dia jege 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 jege. Can you imagine wetin you dey talk for mouth? You say no one made you yam. Una dey, you wan show say you love me now, abi? Una dey hear this guy wayo girl. Wayo girl. He wan tell them say they love me, no one make anybody insult me. Wa go go. After you don play one first audio, play all finish. Make me not dey call her wife, whether I no go answer. I be want me I enter motor go, make I go Belfast. Iyeki, if I go Belfast, you no go open door for me. Eh? You no go open door. I go just buy ticket, go Belfast. Do where I go, where go, where go. If Iyeki buy ticket, come my house, I go open door. Because una quarrel for Facebook, you come turn am to native doctor. Quarrel for Facebook. When be say some people dey form quarrel sef. They go just dey do am, e go be prank. They take it. You turn am to babalawo. Babalawo. You dey craze, you dey mad. You turn am to another thing. The thing wey me and Iyeki pass through for this Facebook, if na you, that day for when they dey donate money, say they wan go do enemy something. I know if na you, you go gree. You no go say, "Let me pay the price." You no go talk. You go say, "Go ahead." Ah, go, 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 go. Bare? You understand? We wo ki e go go to load. Eh? Anywhere na me, they na scatter, scatter, wahala must dey there, gossip must dey there. Precious man, last night I check. The audio wey they dey play, when Iyeki dey play, gossip dey there now. The way wey you dey take gossip, so you gossip all your family. Not be so that they see useless who marriage. You will never hear where I gossip my family for this Facebook app. Now so you useless reach. See, not be say me I tell you, eh? I know any need me I call the proof points. You see, if ye lawa, one of the color lawa. That time when me and him dey play, go ask am whether we dey gossip. If not, that day when that one mistake for play record. Gossip, ke, "Mommy, how are you? I'm fine." Did finish. Utenegboe. Utenegboe. Eh? Yeah, girl.